vinaka. Psalms 1905 says, your word is a lamp unto my feet and a light to my path. And in Psalms 84 verse 4, blessed are those who dwell in your house. They will be praising you. Amen. Take this time to welcome the Holy Spirit. Welcome our Father in heaven. Welcome our Lord and Savior Jesus Christ. And welcome our guiding angel, heavenly angel who guides us and be with us every day. It is time to welcome each and everyone that is present in this platform. I'd like to welcome Maikadi. Welcome you, brother, and your family. Thank you for joining us this morning here in the UK. I'd like to welcome Pilovoni family. Good morning and welcome. Brother Mosi, good morning. Happy Sabbath to you. Thank you for joining us this morning. Circle family, good morning. Thank you for joining us this morning. And families, yes, Sister Arietta just joining us. We welcome you and your family this morning in the UK. Thank you for joining our families here in the Masumasu. To welcome those that haven't joined us yet. Pray that the Lord will touch their lives as we await for His coming. And not forgetting Sister Mary, Tau Mary, we welcome you this morning. We thank you for giving up your time in sharing God's word to us. And pray that the Lord will bless you and your family as you continue to share His word, the living word, word of life, the word of wisdom, word of knowledge. As we continue to worship Him, pray that the Lord will bless us all, touching our heart, opening our eyes, helping us in drawing closer to Him. Before we continue, I'd like us to bow heads for prayer. Father in heaven, Lord God Almighty, Lord, you are the creator of the heavens and the earth, the King of kings and Lord of lords. We want to thank you, Lord, for this beautiful morning as we come together again, Lord, to worship you. Time that we have set aside, Lord, now family lives, Lord, for us to come in study of you, Lord, the word of life, word of wisdom, Lord, helping us, Lord, in our everyday life. Lord, we want to thank you for being with us during the week. Places that we have traveled to, the work that we have done. Lord, we want to thank you. Nothing has happened. And thank you for your protection and your guidance. This morning, Lord, Sabbath morning, we want to thank you, Lord, that we were able, Lord, to get up this morning, Lord, to come and worship you again. Pray, Lord, as we're going to hear your word, Lord, from our Mary. Pray, Lord, that you'll touch our life, Lord, and that your word will touch our lives as well. That it, Lord, draw us closer, Lord, to you. Thank you, Lord, for His hearing and answering prayers. Thank you for forgiving our sins. We pray all this in your mighty wonderful name. Amen. Nakatau Mary. Nakabaleu tau na bikin tabaki
tortalangonongo mo baritakanongo vinaka wana kalou ena nona viva kalougata taki ena nona siliana bula vinaka vi itou vakamatabu vale o vakavinaka sartalanga wana kalou ireida na nona viva kalougata taki ena nom nindo imbole andindua vi matabu vale dua batiti kumai na mataka ni kua sari di tale na nona viva kalougata taki na kalou ni rau ni viva ungeti menda mai sota tale na ena ibata ngo kena kalougata isoli weekend rau ni da toro na ngauna se rau ni da vitartar tiko kina ena mataka ni kua se na singalebu ni kua klasa kavi tiko vi to mai vitir to siama tiko mai ya takalele tiko wikem do na tiko mai pertania disnda pokmin vinaka wana kalou na besi burbura da benda do bati tiko mai kena na mataka ni kua da pandindin tak tiko na nona belita kina kalou au nimber ni toso na non da to vuli talanga na mataka ngo kiremo do bosetia ni umber me ena mataka ni kua ena itu ni veiqaravi satu baitu ina uval matang ni kua tolu sa matanga na mata zoom ada tiker matang ni kua o tingo na dua tali sa tiku tali tu na tarabi ni ada tiku no viva lota ki mai ne tombarabi mai na kortu no mani mada rua sauti o ya itu vi kisartal tu ngaki na bidana singa sauti ngo ya albanaki na do dingo mani berti mai kina lailai na bidana miniti ena sember ni da toso ona kira min do tale na da tomaso nimber na da tomaso ngona ka na to bule kila ni da taro tau na mata sauti na kamen balat na spiritualism ena bakasama ni kena lebih tidak kemai na kamen balat na contemplative prayer centering prayer ono nganda be mono wasia tanga magalile ya balat ni wasabarita to ko bana mata sauti ni na roni wasia ya mesemawa te kena bong nana ni bi ni tuk to buli tik mai kina ena be Sigatabu sauti ngo una Wong tikin dalam manggu mena roni sema na bang nana ni tarong tik mota una mata sauti ya nimbero ya duana bakasama dengan drama mula beta da kitu don saranga mo se ba matata kamay ni mata ini ngona asa nga wando ni sembu wase mai dengan drama me bagaya buti kana non tatu bakasama na kaben baleta na yal ni profesai but kini voltam ya dengan drama no wase enan duana kena bakasama me na roni mata kini weekend let ni na bunga na ngona pambuta na roni basi kitiko na bakasama ni libu na ngona and then the loma tartar tiko sew ni na rei da libu na ngona present kina e ruanga na bundo bagaya buta tumikina no dito voltam bunga yal ni profesai nang ndeba kina me na roni pito langa ina to ni pito langa miniti ni ber mo toso ina bakasama ni kame balata na yal ni profesai ni berea kira ni yal benaka dua mantanan tamas imami kalau na tumiki mami bolo malai sari tale na nomo ni loloma ke na nomo ni viva kalougata taki kwa ke mami bagandinin taka na viva kungeti ni nomo ni alutambe na nomo ni suriti ke mami me ke mami intambe bata me ke mami bagarorong bikem ni windui na ngauna windui na bunua ke mami bagitiko kina ien dua bata na yalo e kuti ke mami mai blet ni ke mami bakilane ni mami mula ni ke mami ruingan rebi kem ni ena ngauna ena e ava vala tukina vele da kitukina ubur membawin vinaka ni sa tiko na nom ni bos ni alal no songo ni batikina le ruas le tol era da butne damni oni na tiko ena ken ramali ima minganda tel nom ni Volatabu livi veiqaramataki kena ni mami suriti ke muni mai intolab na lomi ki mami me ke mami dingo mana no muni
Indina kena nomni tukutuk wiki mami na matak ni kuwa, takab ni kuwa, koni mami masu, chisune soro, ani mami wakamula. Amen. Onang andre pamenta na kawasabarita kautitiko. Notore bidana kaya ka menda na toro ng unong andre pamenta nga mong bitu panggoy ng doon kaya napakasam. Kaya ka meo ni nga makasama takaw ni na binakata meo ni toro ndo na mendona kame mendona kame takete taki mendon saranga. Kamanda. Onong bite na kene yale alos indo na illustration go. Ibebir tau na wasi tolungo ni nanding taka. Rua. Se. Na betul. Kewaroni kayo meo moroni turusar nga na taket indon. Na imatay. Number 2. Se na betul. Obamuta. Anda na biyending taket na number 2. Si bebe. Balit ini taket indon sar nga. Indon na pagkasama tiko yung mga isya. Walo tikinero sa ulo. Mandoro ni labunga nga tekstu. Kay tiko to the law and to the testimony. Ungaraman dahil na ibunaw, kinay tukutuko. Siya walo tikinero sa ulo. Garaman dahil na ibunaw, kinay tukutuko. Kaya bakar sa siyang ni bosa may baka na bosango sa kanga ni sa siyang hindi na beira nararam. To the law and to the testimony. Ninda kila na pakasama ni kay tikoy na nibunaw, kinmambali, bos ni kalo. Na testimony ro ni kaya na pakasama yung darili tikoy na itukutuko. Ngaray na bunaw, kinaitukutuko. And at bang din taka, kasama ni kami baleta na yal ni prophesy, na banda pagkatikoy, bang ritaka, niyo ko na raramalilay. Nina, wili ka na ibola ke receive, ito ba ito na ibola na wala ko batikin na manuscripts, na magazines, na wika ke di bulaw ko, buli tuk tako ko. Ni Laura ni bandi kevi. Wika ke di bulaw ko, lebih di chisungakin. Yerong adra kay to kuniti kini Volatabu ko. Nani sintur sar nango nongan da bala me tur bi na minute. Do tal nango na ngero ni tur na buli amero ni matata kina. Napakasama ni keno bagay Volatabu tu na yabu ni kame baleta na ni prophesy. Na rejeti kina ni wika ke de lebeto ko ya kay tinga ko ya ni Volatabu erara maliw. Ya wa napuna nga waseki na bibakasama wa mbelata bunga nango na na reda. Dona roni rede tiko na be sawoni kede nda wasa pati tiko mai leb nango na uli ka tingani Volatabu yal ni prophesy nda sanga turu tiko nango na menda baka dereka se baka ve wasa taka na be tuku tiko meroni baka matete kina na kain bitu tu ni Volatabu ya ko na kaure da ina no bandindike na be kai baka sama me baleta. Eu buka buat tu betan ni lima kau bayang tak tu ngame roni illustrate meroni tu mama mata tekin. Bakai na Volatabu mati kenal ni prophesy. Bakai buka mata tetak ni Volatabu. Embiu tu me bakai na yala ni dua na
endo na ile ni bakalip teka rei na bakasama tiko na baktekilana wasion sang bul na hisian wasion sang bul tikine rua busota hisian wasion sang bul tikine rua kai tiko mango reida ia reida na butu buto na umbi bura e na butu buto loloa na vei matini tu ia na dhandra mai vei ko choba e na noni serau e na reida ni savilaviko e na bakasama ni kamembeleta na vei vakarara mataki ni bos ni kalo e na lourai ina nonda bula e bos tiko kena profita e na nona tuku na bakasama ni kamembeleta na butu buto itu kina bura ente saban din taka na buno satu kena na itu bakini bura na ngonongo sengan na vei vakarara mataki ni bos ni kalo ente na bile dak ente na sese ia na butu buto saulo ni bura tungo laku wate ke na vei rarama ke na vei vakambauta ke na vei vakadalai ke na vei vakasisei e sambasi kamai e vei na vanua menta rekina vei na vanua menta na rawani roni vaka na mata kina se vaka na nanu kina me vake ke anda men roni da rei na vei ka vakamatata na vei ka saya tu e Volatabu bisa karat tiko ni na butu buto mai buru na kana butu buto lolo ya ngandai bakina mento rei da na bakasamu ai da na umbiri tikine na bakana na me baka nina rei da ninda bahanga takana i Volatabu tikine al ni profesai e matata vinaka saranga na bakasama ni ka imbita tu na Volatabu al ni profesai o bahanga takatiko me baka ni magnifying glass e sanga ni kautata ni na tukutuku everything that's in there is intact. But the spirit of prophecy, all it does, baka matatak. Rin na kahit ko na choni na choni na wasindua. Really ko na bigyan na pagkasama ko. Nganda ba nga mawili ko mong totoo. Choni na wasindua tikineba kelim. Kwa bosti ko membala iti chisu. Choni na wasindua tikineba kelim. Sa tuwi ko ng bula, bosti ko membala iti chisu. Iyan nararaman ni tamata ng bula. Asa dilaban ng butong-buto nararama, iyan ng butong-buto sasyang ni kunea. Akila, bukan nga na basi ko may chisu, pero sinding gomi ko na tamate ng uno ya. Balit na tabo. Kasama ito kunti ko ike. Rasang ni rin gomi ko, ang balit na tabo. Nang butong-buto, rasang ni kunea. Balit ni long ito ng butong-buto. Yari na kahit tukuna, landas sa bubag tutuloy na bilang nga nitikin na itiko ira. Tikineono kene tikinewalu. Vos tingo membaleti choni. Sandua na tamata sa talay may buwana kalo. Ay dana ko choni. O kweng o sala ko may mendaw tukutuku. Metukuni koya nararama. Merabakambauta na tamata keda nga enabukuna. Sa siyang nirarama koya ako koya. Iya sa nonay tabi metukuna nga nararama. Vos tingo membaleti choni. And kendo tukutuku na na sewa se walu ya kene rusangul garama ne ibunau kendo kene tukutuku garama ne ibunau kene tukutuku to the law and to the testimony nindua the testimony ko may naposa testify kinamba la kwa bukan dinin takas sino kwa na tukutuku ni bakati kwa sino bakana bakasamo ko sino kwa nararama o kwa endo kadhibi mendo tukutuku ni kwa nararama me bakanda kilabnaka maliti chisu na nona basika asa kadi bakirati ko choni ni berni basika chisu anona itabi wala nga me bagandinin dinataka se me testify about Jesus.
ngandra ngai vakaya ngai kana vakasamo ngandra mo me round in tantambe kina ena vaknana ni kama balata na yalni prophesy ni tutuk ni kama balata na yalni prophesy kena inaki wala nga me ba matata takaviki anda na kai tiko ni Volatabu oni takatikina nindana vedingo mitaka ni kena tawiamu na movement ngo silia na kalau na kena itukutuku silior na kalau na kena yaku me pakai mbasi kital tingah kina nandon el di prophesy sangai ni kena tosu tiko mai na bitambangau me pakanga na nonda do mbasi ko irna profita na be yala ti macawa le lak mai berna pistol profita na be yala ti bo na tambangau na intambule tiko kinongo kan tabo ni vinaka kina ni kalau sang ni le weekend da mai baya ya mwal Peleta, alguno be baya tak kina na kasama and kama beleta na vida na kasama ngo beleta na el ni profsai ang ndra menda reida ni ngau na tamba ngau na tambule tukina da bakila ni sa lebo na be kan basika lebo na be rarama basika lebo na be bobule basika Desa kelatiko, niya nakaisa to na rati ko chisya na ultanga ko tikende kende na ultanga nandun mendra boski na ngo na pakasama ni tikin ultambo wala betti ko mai. Sini pakasama taka ni sambi tara ni bitata kit uli kit. Ko tikende kende na nando ultanga ngandra me da reida na kavni kuwa, sena matakni kuwa. Take heed. Take heed. Taru betarango. Ningo na di ba kasama tiko na mari wasirusong kawa. Samtati ko nagtaror to atarong Shizuki na natisipel. O tarong ti ko manggorto. Nanguna taba. Nadaba na ibagtakil-kila ni nom niles may. Pati kay na nadaba na ibagtaw ito ti kay burbur. Ibagasamtati ko taro ya eh. Kila na iso ni tarong nga iso makino chisu. Kanarito ko ay namadi wasirusong ka ba. Kineva kay lima. O bitag ti kong bak na kanisaw. O salan day may liw ya. Nilistal may na petition niya. Kahit ko bang na tiki ni Volatabu, madi wasirusa vulkabati kineva kilima. Asa wasa ko chisu ka kaivira. Garoni kemdo vinaka. De vakadalai kemdo windua. Balat na damo. Niraneleo bunga na lapumay ka vakadaw tekiyaw. Kakaya o yaw na karisto. Iya kaleo lailai na vakadala. Siyang ni po sa leo lailai. Katiko. Lewe bunga. Many. For many will come. Many will come in my name saying, I am the Christ, and will deceive many. Oh, the variable ko may napakasama itong may bibag na numitalik kinungo, nagtuktukan na sa rongo na may nabida na mataw sahot. Ngaw na niwawa, nanratong na niwawa, berang-bera ti kumay na tangane, makawati. Turay na mataw ro sahoti, turay tala na mataw sahoti. Occupy, niko to sa rede tala na doon na kaya napakasama. Garaw ni kemdo. Balat na dapat. Leo nga erna lakumay, erna may baka dabu tekyaw. Yan isa kway tinggori,
na vakasama ni kain beauty ko na tikin ngo kala na tikin na ni popakso ni wandi kan paksangara na posongo na posongo na deceive baka yang taki buka ruas ng bulka bito na ay Volatabu todo iya ini Volatabu todo ko baka yang taki baka lebu saranga inawas ni bolangango na bol ni madi was ruas ng bulka endua kambimbikin na menda kila okenda and the tiko na iwasa-wasi ni ngong ng goko and the buktukan in the wara ka tiko na tangani sangay bakawati and the wawati ka na bileo kisea bikambimbi menda kila ni beba kasalta kimbimbi mbito chisu na kamen baleta na beba kadalay. It's so important. Baleta and the rongoda planta sa kilatuya. And wrong may wrong ni balu, natabukin ni bono, we can see that happening around us. Saya to tuwa politikenda. Isang ni reda bagtarawa lang anak kalo, sinaturang at isu, menda reda na bikaya do wa politiken. Ekota wa bole kasaranga may metikuna. Garaw ni kemdo, kenbambali. O yaw raw ni bagtalaikin. Reda na lang sombi na tikina rusong bulka ba? Reda ni sini setu pa iya go. Reda na kalala kita talmike. Ni natumbo may nakaristo ba kay las. Kaya na profita ba kay las iso. Ara na bakit kilana be bakit kililelewu kaya na be kaya be wa kurmo itaki. Iya kerawa erna bakit la ira talanga nanding itaki. Reda na kay talike. Reda na kaya napapalain. Will show great signs and wonders. Great signs and wonders to deceive. Kanin bale baka sa mata kamay na kahit ko na nalo professor sini baru tang na baka sa may yang kahit ko na do na kahit ko na panta no itu kahit ko wango. We must guard the windows of the soul. Diba ni ba hindi kita makita magapa na makasama ito ng windows of the soul, windows to the heart. May baka nga ni tiko nakatumbala ka ni to windows of the soul. Kinanadab na windows of the soul. The five senses. Nakanda rongova, kanda raida, kanda boila, kanda tabulea, kanda tara. Uirkelang mo eray rakatumbala inanonda bakatulo wailom. Nindarongo den dono posa, nindarongo den ibakatang, girongo mga men ibakatang. Saro ni tiku butu tok na malwa na yaw. Se, saro sarangan ni malawunde, katudak. Me ya naturtay. Kaya baka ko po men ibakatang. Irin na kahit kung tiko ike. False Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the very elect. Bilang makasama, mandaray tatal. Reda na kahit kung Colosse na wasya. Masata ni nanda na reda na bitikin ni Volatabu ko, nimbera ninda to na wasya na bakasama tikunal ni professor. Colosse na wasya rua, ikinewalo. Colosse na wasya rua, ikinewalo. Daw reda vinaka. Den dua sa bakadadani kimendo and the buku bakaburubura sa sangan niyang kelas talanga ebaka na itukuni bakatamata ebaka na ibakabubuli bakaburubura kasasangan ibaka na ibakabubuli Kristo. So na boss ito kaya
beware lest any man spoil you through philosophy. Through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Ni tatorno ngona medwa ondi kevana bikai wosekina na turango chisu. Oya bi ngandreba menda vakayabu sarui kambing bikina ninda torno ngona menda makasamataka ka da wili da tiko na mada sauti to tiko butakina to songoin na mada sauti, sink the shaft deep. Me vakayabu taki bakati tombu na nonda bombota. Me kuni bakatule na nonda bakatule wa me kuni vakayabu inaka enda rongoda senda raida walenga. Let me kango sa maritatiko kila nakai na bakayang takani teboro esa bosara tikina na ali prophesy nakai na bakayang takani teboro ena bakayang takana ena bakayang takana na senses merawani vei bakadalaki eni mbale ni ureda into naka okila senga ni pindu nika saru mbimbiki na me katuna ki na nonda baka same na nonda baka nanan na bika enda reda e baka yabu me na posnika abu sita tiko ambaleta nimbera ni to na ngai reda yani na bika to na bewa sikina ni ko me baka sama parita tiko na mother sauti and na kurampu imbaleta na bik babu vuli kina yabu sa durmute ani to tiko sa durmute sa durmatu na lotu ba karisto bakararamba kanirarawa me kai bango kanirarawa sa duruma sartalnga may na lotu na kalo Nga postikin na bikin to na tikon mada sao tibi postikin na mada sao postikin na mada niliu au na bibagan dreti tinga me bakanga na kais na bibagal nga teknial tambo no bakay dor na nongita me bibagan dreti bibagan na numi bibagal nga tek me bakanga tinga garoni kim do vinaka balet na tabo me bakanga ni sa tiko na yoti ni song lotu oti ni tamba ngauna wayanda bakto ka and the weekend to the Ladisian experience, Ladisian, in other words, I na bun why suit takatukin na nanong maronin. Sinibin kata metoso ke bakaya may nabibalang babanga alo nibibakal nga takin do sa. Nabibakal nga takin meraw ni kata. Sino man lito sa pura-pura me pura-pura. Es tunga na puno es sute kiyaw gonga set biyaw go. Iya. Na pakasama ni kaya nga ndreba na kalo me bagaya butaki na nonta bagambauta. Na nona bosa. Kaya na takadaka ni nona yalo tambu me bagabuhi na bosang goya na yalo me rawiyaw na utosi na kata me bakana kahit kunitin na turang chisu. Na nona bosa ni bagan reti. Una rega na pakasama ito ni tiko ina kame baleta na batarana kalo me ada na bikurita. Na batarana kalo me ada na bikurita. Yung dasan ng tauronga dito may napakasama shaking. Na daw na shaking. Yan batarana kalo me ada na kawaya. Balata merawan inda bakilaki na itu bakinimbula sena bonua inda dono menda tiko kina. Sena bonua binakata niya na kalo menda tosukina. Una nganda mo ko tikenda inando na reipoto e bakarita kana banda ina nona. Reida na yale alongo. Ronga dango sit. Reida saroko na reipoto ngo ena tinkawalu lim sanga bulkabit. Dono bakasama ya singe utin bakatik nga
Wasanga bulu pepe tini ka ono. Ono. Tin kan dua. Fam takina lo tini ka video na tin ka walu wasanga bulu ka ono. O tina nona bunau mila maina tin ka walu wasanga bulu ka sini liya sumachisu. Kay tin ka walu tau tiko kanga untuk pamadal tau tiko na history ni kame beletir tau na Chinese. Tin ka walu wasanga bulu ka ono ngay tiko buna gay tiko bukina ni kumukumu ni kame beletir tau na lo tini ka video. War sangan dindeme na ngonda. Rede kinoko ya na kahit na tutungo. Tiko in the Testimonies Volume 1. I was shown the people of God and saw them mightily shaken. Some with strong faith and agonizing cries were pleading with God. Their countenances were pale and marked with deep anxiety, expressing of their internal struggle. Firmness and great earnestness were expressed in their countenances. With large drops of perspiration fell from their foreheads. Now and then their faces would light up with the marks of God's approbation, and again the same solemn, earnest, anxious look would settle upon them. Evil angels crowded around them, pressing their darkness upon them, to shut out Jesus from their view, that their eyes might be drawn to the darkness that surrounded them, and they distrust God and next murmur against him. Their only safety was in keeping their eyes directed upward. Angels of God had charge over his people. And as the poisonous atmosphere of the evil angels was pressed around these ancient ones, the heavenly angels were continually wafting their wings over them to scatter the thick darkness. Doon ka padirlalaman in the ray na napakasamo si baby. Ni rabi palatiko irnangilo si irni talay may lamalang they are contending. They're contending. Rabi bal nito nitiko. Bakador tiko irna non time but irni talay. Tala irnangilo sila senga meraw ni tambana ka nararaman ni seraw ki lamalang. Meraw irna non tamata merbangulit ni na buto kwera bulitir. Yan ang uno matangori. Ranguti ko kinanangin los na italay may lamalang. Ena non ra. Ir bakatiko. Meroni tosta ni buto. Some I saw did not participate in this work of agonizing and pleading. They seem indifferent and careless. Indifferent and careless because sometimes ko na yalalot ni nayabunut to vital noting making lukewarm, indifferent. Sinin dona bonwe binakata metoso kina oti kwa tungaya. Se dotal lesan sindona kausa septo sa loto sa pateso sa bagay sa bagay lesle au sando bang mevala sa rutio. They seemed indifferent and careless. They were not resisting the darkness around them. And what happens? It shut them in like a thick cloud. The angels of God left this. Some I saw didn't participate in this work of agonizing and pleading. They seemed indifferent and careless. They were not resisting the darkness around them and shut them in like a thick cloud.
The angel of God left this, and I saw them hastening to the assistance of those who were struggling with all their energies to resist the evil angels, and trying to help themselves by calling upon God with perseverance. But the angels left those who made no effort to help themselves. I lost sight of them. As the praying ones continued their earnest cries, a ray of light from Jesus would at times come to them to encourage their hearts and light up their countenance. I asked the meaning of the shaking. I had seen and was shown that it would be caused by the straight testimony called forth by the council of the true witness to the Laodiceans. Naimbali ni wikureta kikenda ndo katiko awambo tabi ndana sana ndo rongo ati kuna pakasama ngoni tiko dasatiko ngona ngone ni wikureta ikilan kaitiko nali prophesy sarite tungo na pakasama ni kama beleta na ngone ni wikureta beleta ni tikuni ani na itukutukun dondono straight testimony ko tukuni tikumaya chisu ena pa lawa setolu tikina itin kalima lakasome domne tikine rusa bulu na itukutuku na yote ni song lotu na yote ni tambata mata to wiliti kinokendo to and the wiliti kinokendo and the we will say takti kuna itukutungo ni kai tikumay na turango chisurega endo ngono kendo itu ba kindo sinimani kata-kata do sinimani matasar ningona enda nyukaya na hoso ningona enda na numatuki na sarang do chimay ida na pakasama ko ito ni ya indifference and careless ningona enda sa yo sarang do ti se sang ni tutungo sa kanitukuntunga may zabno na inakalo ona inakalo ni darongo ni tutuku menda vakila ni ay nongwi e ay no menda vakayacori kinendo ka kaya tikino ko au sa tuda kaya matin ka tumbo kutuk ndo balat ni ngona tikukina ngaraw nga pa nanguna menda raw ni na like bulia kina wana bikaya dan rabun rubuti kina enanguna eseyang kina nakana sangani tingo mini tutungo kanina kangu nakana sinilingo mina no ni tuktuku ni bisura itena turango chisu ena nonda ndimbule andundua kwangwa ena wataraki no kwa ena veiqaritaki kelana daba no pakasama ni veiqaritaki kwa turidi wal tinga eni ale alo le buya to awili katikumaya na nonra nguti ko irna ngilosi talay ni setani kena ngilosi ni may talay may lomalang ena nonra nguti ko merbakayacori na nonra itabi membaleti kenda yandu ikilana kawe matarameado na kawe merra weekend mentarra ni liada na nantambula pastal mandelio ena kenikurwa this will have its effect upon the heart of the receiver needing God in a straight testimony and will lead him to exalt the standard and pour forth the straight truth. Some will not bear this straight testimony. They will rise up against it, and this will cause a shaking among God's people. Kilana nakasaya at pinungunong ko, ono po swando doon, na pakasama ono paritati bikem ni. Kilani ngay rongo tiko ni tukun tabi wasay takitingo ay na loman ni lot ngo ay nangono ko. Sa tukun ningo ay tukutani may. Ono pa yung tanga na po sa, ay mo rin tukun may. Siya nga na tuktuka siliang nga nakalo in the movement ko. Merawa ni diri ba kikina na lot.
Yani sa ni dingomi. Sa pakatahinteki kina me bakana bakasama to wili kiti kumai ena kolose ana wase rua. Ena basi kumai kina na bakasama na bakasama ni kama balatan philosophy. Vivo vuli tani. Me rauni bakatahinteki kina na lomani kalobi kenda. Ni kaine ato ya. Ningone sa ni na dingomi kina. Kwango ena sulietu kina na yalo ni lomloma rua ena lomani ena na yalo ni tamata. Leni loti ando. Ia na kalu e baktarati ko meato. Bakakina. Baleta me bakanga tu sare di tingmai ni tuk tore na mother saki. Ni vakayabu sink the shaft down deep. Ni vakayabu teki tiko na bula. Me waka teki na bula. Ena bos ni kalu. Talia nga ena mai ni yado mai badabo na yalo ni bikurai teki na basika mai na wind of doctrine dabo na bibuli ena basika mai na yalo na bula vakayang taki vakayabu taki ena bos ni kalu ena ndi. The testimony has not been half-headed. Say half-headed. The solemn testimony upon which the destiny of the church hangs has been lightly esteemed, if not entirely disregarded. This testimony must work deep repentance, and all that truly receive it will obey it and be purified. This testimony Lingomi non ibaksal kaya all that truly receive it will obey it and be purified. Baleta sabe? Baleta nirnabandin gintaka. Na itukutuku suliti ko kwa nandun bibaksal taki lolomaya. Isa suliti kung baleta sabe ni sayoti ni bibaksal taki ni ber ni may sabe na buru. At sa singindutal na una. Sindutal na una. Sindutal ni kawal ni sungsungulot. Ito tingnan ni sungsungulot. Ito ni kapit ni sungsungulot. Right na ka makasama ng andra na kalo menta ngoli tani mai ena bakna na ni nonda rede tu ni sinindo na lenga itu biya sindo na lenga dito sa rede ti kumai na ka membaleta na bakasama ni itiko na ledisen experience tiko na bakna na ni ka membaleta na self-sufficient. Sarutiau tu na kau sarawat tunggu sarutiau na satu kina au sa lingoma may nararama au sa linilotu enaroni bukatak na turang abutiniau ya tu sanako kwa ni se marret ni bunau may nangoni ni nonangoni medam non bulato doko kena kai kilabi na kitino kwa ni bunau kwa na yale alo ni kai bititi na turango chisu ya ironi nonda ikongo na kai bin katana kalo menda bibutu ni menda lakoten miki gona kangai kene kuri ni bakasango ni bisa tinggal bakasama ni kama baleta na veiqaravi kena batarana kalomea. God will arouse his people if other means fail. Heresies will come in, even among them, which will shift them. Separating the chaff from the wheat.
Osa barita tiko bi kemani ni sindo barong ada tu na wasendo barita tu na tamang. Duka tiko kwa. Lebu na kau ngai mai reda tu na ngone ni lote na ngono go. Sang ni kwa na kau sereda ni Sepiteba. Ni kwa susumai na lote. Tamane atal mai yang ngai mai reda ngai mai kai tiko kwa. Lebu na kau reda sama ya tu sang ni sa kwa na ka ambasi ka mai sewat berida kemikin. Lebu na ka sa bok ambasi ka mai na. Mepakanga tu sareda. Kai tu kuniti kenal prophesy. Heresies. En baktarai mera durma ina bikango. Balata mera ni bakaya balati kina nambula mekilai. Se vina bunu en tambe kina nambula ni bakambo. Eda na kena ikure. When the shaking comes, by the introduction of false theories, arote makai kino chisu garo ni kemdo. Makakuni bagdalay kemdo wendua. These surface readers, anchored nowhere, unlike the shifting sand, they will slide into any position to suit the tenor of their feelings of bitterness. Nawasa berita tiko, ano ba tarana kalo mayado may na menayado may na bibag dalay. Ano ba tarana kalo mayado may na bibag dalay. Yan kalo isang nilibig yan dawalit. Ano ba kasama pagkatuling galitin yan na pagbigan na pagkasama na tikin voltabu. O nanganda mo na reda, ano pagkasama, to sa nalang yan pagkasama, kaya musimaki na nataro at taroting mo yataw na makasahod. Baleta ya, pagkasama batasar nga, yung dami tiko kinanggo, na pagkasama ni ultang at puniting mo chisu, na nonat po na, garaw ni kemdo vinaka, mekaku ni bagdalay kemdo endua. Yan sa atu na itambangaw na, ni vihibag dalay na nona sanga ni tebor me pakanga ni yale alo aritu ridi maya na nona ridi na ributi ana pan no irna ngi lo sida senga na non renguto dako me silia na yalo ni ronika yalo ni wele yalo ni mode yalo ni nonda sini ko itak badan da reda nga na vika and live na kainda bagaya bukin na nonda pangauta eron bagaya tunga na nonda reda na vika en yado mobility kanda tu iya da pagsalta tiko en vika even katan kulo meron bondi teki kina sibagan reti kina nanon tambula bakayar o na kotikan da ina bakasamo na landi sobu ina nongo na kotikan da ina inanduo na ina kaya bosiki na nangasile me bakawa barita ka bikim da wena mara sauti kaya bakanda na reda na bakasama o mambote ni nandaw na reda na bagnanan ko o na siyang ninuturo mamalabu ni mber ni ulandi kaya ko na kauna biya kotikan tokin do bakasama takati ko na bakasama takati ko na matay ni Masumasu anda pakai verbata o nga imbiti ko may nayabong ko na itambangaw na ni modernity kaya post-modernity o imbituality nga may pagkatadabuk karay na kaya na bakasama o sinatur ng unik eh balik ni ngo anda talyabulis nga rin na mamayabong na may nandun ng una ya tanda siya siti ko na modernity era siya trust in absolute truth tanda sa tingwa post-modernity era sa lay sabi na kami balatan hindi na reject na kena tarap ko iti ko na Volatabu nanduan na ngo no irna to na tamanda to erse bandambe may na pagkasama sir to na tumbo na to tamanda to erse dambe may na pagkasama ni duwa nga na pagkambauta ngono ngo siya nga nabunuay kung dambe kinan na mo pagnanano sa kaya na kain kena karuwa every assumption every reasoning is equal lestale iko na yabong ko gosa bilitan gosa siya sao
e ni Volatabu saut the sandambe ina tambangona ni spiritual pluralism. And the satikino, sinikabo weekend ka with contacting on the kanina pakila, the saratico kina. Come and let standard, can I send on dono vehicle? Sakwa, create your own standard. Gay ko to me, gay everything when a lamani song lot and on go. Tango to live in the Bibakasamu, Durumbo Temai. Gila Durumbo Temai in a lomini lot in the Sabia ko to make in an anon donu. Okay, kenda nga in a lomini song lot. Sambi tani toko ko and donu me wulu ni song lot. And I have when the donu men the bagay take it in an understanded of ko and anon boss. Sambi tani to tik. Una landi kineli ume kang sa tulong bitol tinga ko betung sa nabi kada linggo indo ne ken to dakila barara besar talnga ni saya tunungun ko right down na una landi nimber ni na usa to sili on gelis tal mai ne pakasama ni bola sini tubana na nung slide meron ni basic ting milyon na kaya bosakin na angas sila. Kung ano tinkanto na yung bakisawati, bosakin na angas sila na bakasama ko. Nalabit yan address ting making na nakawa tarotiko, apos ting making na sa tarotiko mayotaw na matasawati. Kung ano kahit kung ako. Stay away from non-biblical spiritual disciplines or methods of spiritual formation that are rooted in mysticism, such as contemplative prayer, centering prayer, and the emerging church movement in which they are promoted. Korea, look within the Seventh-day Adventist Church to humble pastors, evangelists, biblical scholars, leaders, and departmental directors who can provide evangelistic methods and programs that are based on solid biblical principles. And the great controversy theme. Doon din takini kaya nakawatu puna kanrawa ni bibo bulingo sa durumbote may nalot. Se siyangan ni nakananggaray meloray napakasan o embasi kitik may bakambulambula takikina na ibagaraw ni sokalo. Yan na rin napakasama ito kike. Ibagasal takikina na tamatini kalo yan na tiko ni kuni terobaya ni napakasamayaan kambalit ni spiritualism. All worship, however simple or complex, should do one thing and one thing only: lift up Christ and put down self. Worship methods that lift up performance in self should be replaced with a simple and sweet reflection of a Christ-centered biblical approach. To define it too closely, meron in the rida senda meron in the bakila, meron the bondindi takaraw. It is impossible. Enough. But when you read in scripture of the holiness of God's presence, the Holy Spirit will help you to know what is right and what is wrong. Wasiti ko ang nang una sa electric kinasinding tek kinamanggasile benetin kando na pagsawt. Kana ronon dol katin. Because samtak ti ko kimdo na kang umay nang una ya. Sa lebo na bibog bubuli. To rediti ko na mother rosawt niam kati ko bango. Nanon na reda na banda na yalealo ni kame beleta na iceberg gati ko no ko meet it. Sakura na wanga. Lakubati kina nona reda, si alpha, e lailai, na omega e murimai, e lebu daki, ang ito kung tiko ko e ririko na lomana, wir na tamati ni kalo. Una reda e sona bibo kasama ngo, una wasea, kauna ba edaro ngo, una reda na nonra, sona, na nongo bang hindi kita, kuno tur sarapi ka na miniti. Ano turun na bidra miniti, but sa itong kanong gungona. Ano turun na bidra miniti, o siya ang gaya mga taktal, ano wili ka tali na prophesy, meron ibang data ko bikinto, nakain damit yung kinanay Volatabu. Balatin itong kila, nakain ito ko na Volatabu, and if so na was siya on, right? Do vakayacori,
ene rangi ke ngani kalau sanga itu baitu na bitikina sombia ta kilabina kana bitikino ya ne rangi ke mai na ulu ina sasambai na vava na vika ke mo bitu tu na kalau berron into pakai rangi te kenda kina bala tani sakila ibuna tu ne yale alo into rita tal tinga mai na kai pakai dor tina te bore na seng ni deng bala tani ta kilabina tani sala kala kana no na no rita ngan to revision na minute rita na kai tu kuna na doni walau ubakan hindi kita kamutor may kina na bakasama ubauli ka iya bida tale ni bola iya no buno na kena buno nganda mundambi kina na bida na minitingo na reda na nuango how to protect your child from the new age and spiritual deception. Ang sinturong ngo na mo yurike. Redo lang nga kahit ko na contents na kanibolong ko. Children at risk. Tapos sa takip kasi sang ni Matay Lebron uli kan. Ito na chapter 7. God's armor shout in the storm. Ilang ting may na redo na kaya na kasama. What can parents do about new age globalism? Na kaya sambasi kami na new age nga sa durumbot kaya sarang ngamay. Na TV, na ibola, na wika ka na ibakatangi, may makangawa sa barita ka. Ni tebor bang taksar nga nakatumbala kay na luman. Matanda, darkan darungoda, and buida, ang galito kung tiko. The mind-changing visual messages in movies. How to guard against mind-changing messages. Ila ko ting may nakyanabay pagkasama like kaya. Bito nga rhythm. Eliting may laman na mystical new age thrills enticing children. Alam na movie sa lakumingo. Sa alak tumikin na nakamen baleta na magic. Ilom. O bambatin kami ni sinina ko ni sinina silikabo bi kami ni sana kilati. Yung wonderful nga mo bi baka nanumisi. Yo talani po lang ko. For many shall come in my name. Ada sana bi irango. Rasang nilot ni kawitu. O bang diditak ang baleta. Nirareza. Ilana kahit kung natiko na Volatabu. Kaya bakayan da siyang ninyo posa. And the posa na batu. Oreda nilebo birang or sa wakila na bi kaya da tiko. And kaya sa bisaw. Na bi vuli. Ni bi kaya durumot tema ina lot ba Kristo. Do talango. New evangelicalism. Reda na kahit kuno Franklin Graham. Hundreds of philosophies and scores of religions have been invented to circumvent, kan bambali, circumvent the word of God. Modern philosophers and psychologists are still trying to make it appear that there is some way out there than the path of Jesus. But people have tried them all, and none of them leads anywhere but down. Dakilabi na kan Volatabu, Jesu kay bakati ko ayaw na sala dina kinabunigo kinabula. Ang kabalik ang unang anda mo to na kasama tiko iliw. Beranitin niya.
Pwede na kay safety ko na tukong ko kung naman travel nga mo bit mo rin ako titol. It is fair to say that there has been a mystical revolution throughout the Western world over the last 40 years. Whereas mysticism was once uncommon within mainstream society, it has now become accepted and normal. Bakasamtati ko na po sa mysticism, abang takataltik nga Mrs. White na nonay wala na nonay tabutitiko na pagkasama ni Kamabeleta na Omega. So it has to do with spiritualism. Lande, sinitur bambalabo, na bilang na paragraph lebeta da meron ni na rayda na pagkasamungo. Many people may not know that there has been a Christian element to this phenomenon of mysticism, known as contemplative prayer or centering prayer. This form of mystical prayer has entered the Christian church primarily through spiritual formation programs. Okay? Gona ready ko ni bolaya ko bulati ko na turangan ko 5 things you should know. Bitangain nanonultang ato. New Age and Eastern through contemplative prayer. Major proponents gonna be bakasamiso. The method of contemplative prayer is identical to the method used in New Age and Eastern thought. Finding the God within. Ninataronga na dapat na puno ko tadak mekin na bakasamo. Klawator o wasolti nga na bidan na miniti na matasawat yan na nunggutupo na nakame baleta na biba kadalaya sa durmay. Nanguni sala Kailan bakasama tiko na finding God within ko no landi lura de tingay kinana kanibang malan. Ibang basic taki. Indo na turang na Thomas Manton. Okoya na switch. Okoya wiran na desert irang wa bakay na monk. Ya susmo ko may bakay do na monk. So nabi bakasama and we will say tikina ningo na pulis tali na kawambit kita. Tumbermo ko ay napakasama ni Buddhism, Taoism, itong na Eastern religion. Kamembalat ng sangaylay, baka doro ko ay napakasama ko ay na basic attack napakasama batangan ko inaluto Katolika. Gali lahat may kina na kanang gali lahat may napakasama ko sa lezuro may napakasama ni luto Katolika. O siyang ni napamadaltak sa mamatila yan kaya napakanananungan ko na rita na bita It is important to note here that the purpose of contemplative prayer is to enter an altered state of consciousness in order to find one's true self. Right? Your true self, you are finding God. You found God. You're looking for God. Finding the God within. Bali. Ipikyan na kaluhot siya. Sawi ko nga nakaluhot. Finding the God within. Bali. Ito klanak yan nando. Gosa libang muri na kanalangati na ser. Ito na kanandulangati na ser. Gendo libang muri tiko meron ni repetition tiko at the end. Dahil lakating may kinana na boss baka kaya baka ni Google ta kanina research ta kay lakating na baka sa ni na mantra.
mentra ken mambale. Kamu dah betul. Oh, itu nak kena bagaimana ni ko meditate. Meditate. Meron itong dalawi kina na lumami loma. Yan ba kasama iti ko kede na dalawi kina na lumami loma. Meron yung gay dinggo mase meron ni bagsangara na kalo iti ko biko. Kalo daw iti ko biyaw. Sindo na kalo iti ko biyaw. Nakalo nga iti ko biyaw pa na self reacquatory iti ko may. I am ano yan ko kung kando na rin. Kasi tibak nga may no Lucia may nibang tigibu kailan na nawat kay Mikey begitu ko na banggo pa ninraw na kanya nakapani ko to ko na bangin na kalo ninraw na mati sengan raw na sinimati tibak isar nga may na ibang tigibu na yale alo ni kamen baleta na self na kamen baleti yaw na bibak si saya don robot tu may na tambang na kilangang go na lomani ono non dolo ne ambakingo le yado me na bunongo sanga izuru mai na lo me lotu ba karisto ni le yado tiko me kena na bakasama ni contemplative prayer centering prayer it's just centering on myself tangan yo kwa nakalo kwa kani bali ano sintur sa sambos bisuki kenda ko sa nanguna minreda apuno izuru me kena na tebor sari bang damubula o mambo tinisana nindanam turutale na biba kasami so mani na rida kina na bunwe zurmai kina na tebor meron ni badalike kebaka enda sangni tora na biba kasalta ke bosa kina turango chisu na nona tukuna garoni kemdo meka kuni badalike mdo windwa kenda to enda lailai na nonda ke lailai na nonda tora nanguna bat kina turango chisu melebu daki kaya kay lailai na nonda taur nanguna men bagay utak na nonda bulay na boss ni kalo nung humas ni nabukay kenda mel na lebu dak na nonda taradak nanguna men bagay utak na nonda bulay na boss ni kalo nung nga na kahit ko na nayal ni profesya na nung kunatiniyaw sa landi ko sa ngiri din sa sambut turba sambut ako na namdong ono uli ka nga na kahit ko na nayal ni profesya ngo mo tinikin na pakasama yung bibisakin. Dan give a kuritan na madamingo. Philosophical theories or literary essays, however brilliant, cannot satisfy the heart. The accessions and inventions of men are of no value. Welcome in Christ object lesson. Let the word of God speak to the people. Let those who have heard only traditions and human theories and maxims hear the voice of him whose word can renew the soul unto everlasting life. Viva kasama so ang base kamay na spiritualism. Patusin sa turno ng una, ito na baka doles ito baka mataylalaitak. Siya nga ni na spiritualism, ika nga may baleta na ken malaundi nga na yalo. Balati nga na yalo. Yan na bisa hindi na kwet binti kom doon miluray na bisa ng bula. Siya. Wanggo kwa bosti kina chisu garaw na meka kuni bakal ikem do itu. Nung kumaso nibiki kenda taw na kalo sambul tu nang unong and around in the well in baleta sasang ning dali loto ibal ni loto. Saro ni baksang anggaran nanda baksanggaran na bikay na tu ina by social media meron ba kaya tekin na nanda pula. Da kalungata ni siti ko na nona bosa. Da kalungata ni siti ko na nona gas ni bulle na altam. Ero ni bakan date kenda baka mataray kenda mendarayda na ya bundon ni ba kaya tekin na. Kung mas ni kenda tu na kalo. Dual nga nang mas laklak nito kalo. Iman kalo na may kiman bakla malay. Nawalib na nung ni bosa. Nawalib na ni bibang data. Nawalib na mingas ni bulib na altam. Ikimami lomandina. Mami maksangrikim ni bang ngumutuay na nguna. Ni sekunikina. Nawalib na ni rongadan ni mami mas. Chisunay. Amen.